warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Hasbuna Auto. Ini kita mau mereview suara klakson dis Hella Super Tune. Ya, di sini speknya 12 volt. 300 sampai 500 Hz, 118 desibelnya, 12 volt, diameter 123 mili. Ini kita coba suaranya ya. Ini saya udah rangkai kabelnya satu set, tinggal colok, nyala. Bismillahirrahmanirrahim. Mantep kan. Ini karena aki saya rada-rada tekor, jadi suaranya agak aneh. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.